أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين، أما بعد. أبنائي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga wata, manga pusan, baba, manga wata, masiken, nia ku den menem kasanian ku sekanu sa bilang dua bun lu sa lekanin a Allah a mafulu a masela, sa ari bu su mana nu salam enggu su kabarakaten, ampun, limu nu Allahu Ta'ala enggu su parihalan nin tiakapin, na makalangkap sa kanu langu-langun nu sekanu ba a manga wata ku, manga pu ku, nalayam den manuliman milay makikineg sa kanu nia a video. Ahlan wa sahlan kanu langu-langun sekanu. Bilang mana pegkarag sa maya, ugaid na kena den pakaker. Kapangenin tanu sa Allahu Ta'ala, apia pan ngin den na pamagapas-apasen tanu i di tanu mungged tantu a kaebatan sa manga menduger, ha? Ugaid na maya den i tabiat. Bali, nia ku den sa maya, manga wata, manga pu ku, aden menem a galinian ku, papedtaram muna kanu ginawa ku enggu su langun nu sekanu ba a manga wata ku, manga pu ku, sambaya-baya, manga wata, masiken. Di pamun gabung, enggu di pamun galipat, ha? Tapi anin ka den i mana matangka-tangka den i pamageletan nin na magedam bun, ha? Na nabasan ku nu Allah Ta'ala. Bali ya ku nia galinian beyabit, manga wata, manga pu, papedtaraman ku muna kanu ginawa ku enggu su langun nu sekanu den ba a manga wata ku. Na kinadtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam sia kanu mana nu hadith nin, tig nin, فأكثروا ذكر هاذم اللذات، أو فأكثروا ذكر خاتم اللذات. Pakarakel, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, i kataremu sa kanu kulimpusan u kapia na ginawa. Atawa ka pakarakel i kataremu sa kanu penggetas sa kanu kapia nu manggiginawa. Ya maitu na kapatay. Nia ba i inisekat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya mapia, ya bi kapia nin i malibes enggu tatap i kalugud sa kapatay. Ya mapia a taw na malibes i kalugud nin sa muli sekanin lu sa Allahu Ta'ala. Kagina amengka malibes i kataremu taw sa muli sa Allahu Ta'ala, na makatutu sa makaingat, makatutu sa maggatagu bun sa ginawa nin aren da paasakaw sa dunia nia. Ayu ba tanikia sa i taw. Nia ba. Na, kagina ka maitu, kadalem ka inisekat u Nabi sallallahu alaihi wasallam i pakarakeln, tatapen i kagendem sa kapatay, ya kadtalu nu manga ulama, su manga taw a malibes i kalugud nin sa matay bun sekanin. Manga taw a mapamikir nin sa dayun i matay bun sekanin. Manga taw a matagu sa ginawa nin i muli bun sekanin, insya Allahu Ta'ala. Na aren telu timan a inggay nu Allahu Ta'ala sa kanu entu ba a taw a karama. Ari kena langun a taw ka makakua lu. Endu bu, ya bu makakua sa telu timan a nia na endu bu. Ya nin mana na malibes dayun tatap i kalugud nin sa matay bu den sekanin. Na nia ba telu timan ba nia na nia ba i lalan atawa ka nia ba i temundan sa kanu taw lu sa kanu lilini nu Allah, enggu temundan sa kanu taw lu sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu timan ba nia. Ngin a entu ba? Ya ikaisa na ta'jilut taubah. Taw, mama, babay, malibes i katarem nin sa matay bun sekanin. Na ya nin resulta, ikaisa na makaenggan-enggan taubat. Di nin makadalipenda i manga kaberusan nin, magidsan bun i manga manot enggu masela. Di nin makadalipenda sa kapangenian nin sa ampun sa Allah Ta'ala enggu kadtaubatan nin. Nia ba ikaisa a karama a inggay nu Allahu Ta'ala kanu manga taw, mama, babay, a malibes i tarem nin sa kapatay, na ta'jilut taubah. Makaenggan-enggan taubat. Na taw a enggan-enggan tawbat enggu malibes i kadtawbat nin, na su Allahu Ta'ala bun i midtalu lun, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Saben-sabenal kanu Allah na kalinian nin su manga ulipen nin a betawbat. Betawbat. Mana enggan-enggan tawbat, mamagayas tawbat. Enggu kalinian nin su manga ulipen nin a besuti. Manga wata ku, manga apu. Na kagina ka maitu, na namba i ikaisa a makua na taw a malibes i katadem nin sa kapatay, na di nin makadalipenda i kapangeni nin sa ampun sa Allah. Di nin makadalipenda i kadtawbat nin sa Allah Ta'ala. Makanggan-nggan sekanin tawbat. Kagina ya nin sabap a di nin kalinian i aden madapik na kadsabapan na i kalipunget nu Allah Ta'ala sa lekanin umengka mauli. Ya ba. Na masela i limu nu Allah Ta'ala sa taw. Na dikena langun na taw kaman. Ya ikadua, manga wata, manga apu, na qana'atun fil qalb. Ya maitu na malemu masukul i atay nin, pusung nin sa uyag-uyag sa dunya. Makabetad sia sa pusung nin i kalemu kasukul i taw a malugud i inimatay. Enduken? Kagina di nin mapamikil i limud sa madakel a tamuk, ipenun nin den i walay nin ka tig nin apia panun di ku pun mapasad, mapapamaguntul, tagaken ku bun. Na di bun makanggay guna sa laki. Na nia ba i resulta. Nia ba i resulta. Na ya mana na kasukulan nin i endaw den i inumu nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Kasukulan nin i endaw den i inukulan nu Allahu Ta'ala sa lekanin na uyag-uyag nin. Dikena nia mana di mamantiali. Dikena ka mamantiali. Ugaid a kasukulan nin den i endaw den i makua nin. Sa ya nin makatutuy nia na di nin madengki i ped nin. Di nin mapagitung i tamuk a ped nin sa makua nin. Di nin mapagungaya i ped nin sa kena mapia. Sabap sa malugud i inimatay bun sekanin. Ha? Masela i limu nu Allahu Ta'ala sa taw i maya ba. Ya ikatelu, manga wata ku, manga apu, a resulta nin a inggay nu Allahu Ta'ala karama sa kanu ulipen nin mama babay a malibes i katadem nin, insya Allah, tatap i kakalendem nin sa matay bun sekanin, na ya ikatelu na an-nashatu fil ibadah. Makasag i kasimba sa Allah Ta'ala. Ya mana na bagkasan i kasimba nin sa Allah Ta'ala. Madakel i simba nin sa Allah Ta'ala. Di mapuk semimba sa Allah Ta'ala. Nia ba i resulta nin i taw a malugud i inimatay bun sekanin. Na kadakel i simba nin sa Allah Ta'ala. Kagina katawan nin i entu ba i lutu nin sa kauli nin lu sa Allah Ta'ala. Enggu kauman nin bun i entu ba lu sa Allah Ta'ala. Na simba nin ba entu sa lekanin a Allah. Magidsan bun i simba a penggalebeken, simba a tamuk, na di nin makadatalipenda. Nia ba i telu timan a inggay nu Allahu Ta'ala kanu manga ulipen nin a babay mama a malibes tatap i kalugud nin sa matay bun sekanin. Ya ikaisa na makanggan-nggan tawbat, makapamagayas tawbat, bali ya nin resulta da dusan. Kagina uman tu mana magrayim na makandusa, na mangeni menem sa ampun sa Allah Ta'ala. Tawbat sa Allah Ta'ala. Ya ikadua, qana'atun fil qalb, malemu masukul i pusung nin, na di kakagilekan sa dengki nengka nin, di kakagilekan sa agawa nengka nin, di kakagilekan sa lalima nengka nin, kagina malugud i inimatay bun den sekanin. Ya ikatelu na an-nashatu fil ibadah, matidabad i simba atawa ka madakel i simba nin sa Allah, di mapuk sa kasimba sa Allah Ta'ala, ka tig nin, bamakut aku ka pagkabibiag aku pun. Nia ba, manga wata ku. Kagina ka maitu na sia tanu katuntayan ped sa kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala sia Suratu Ali Imran. Inadtalu nu Allahu Ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ya nin mana nia, manga wata, manga apu, a dait a edsulimanen tanu ka kadtalu nu Allahu Ta'ala. Dait a pakikinegen enggu dait a itagu sa ginawa. Ka ya midtalu lun na su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngin i pidtalu nin? A ula-ula a pinaingat nin su langun nu taw, langun nu balangiawa. Sa tig nin, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a barangiawa na makananam sa pidtalu a kapatay. Katekawan nin i pidtalu a kapatay. Langun a barangiawa, magidsan pan i taw, manusia, jin, malaikat, setan, enggu manga binatang, manga paululd, manga kayu, manga utan, langun a bibiag pan. Na pidtalu nu Allahu Ta'ala i matay i namba makananam sa pidtalu a kapatay. Na ya nin ba nia pinatuntay na manusia. Sa tig nin kullu nafsin dha'iqatul maut, langun a barangiawa, langun a aren pan ngiawa nin, langun a bibiag pan, na makananam, makatapeng sa pidtalu a kapatay. Kapatay. Na nia mana pinaingat tanu nu Allahu Ta'ala ka apia ngin den i kapagkapia na ginawa nengka, kapagagaga nengka, na ya nengka itagu sa ginawa, di maungen si Malakal Maut sabap sa kapagagaga nengka, karakel a kurta nengka, kapia na lawas nengka, karakel a escort nengka, karakel a enggagaisaan ka, di nin maungen. Ka u makauma si Malakal Maut na pila ginawa ka pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala i kullu nafsin dha'iqatul maut. Langun a barangiawa na makatapeng, makananam, makatekaw, katekawan nin i pidtalu a kapatay. Na ikaisa na linabit nu Allahu Ta'ala sa nia ba ayat. Ya ikaidua na pidtalu na tig nin, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Enduken intu ka matay i taw? Matay i barangiawa. Labi-labi den su manusia. Na ya nin sabap na tig u Allahu Ta'ala, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ya nin sabap tig u Allah i kapapatay nu na ipedtunay salkanu sa talutup a katunay su manga pahala, su manga baras, enggu su manga kawagib nu lu sa gay mauli. Kagina namba i kapedtunaya sa talutup a katunaya na ulian na kapatay. Na u di matay taw di makatunay salkanin i langun a galebek sa talutup. Ka dunia nia dikena talutup i nia. Dikena talutup. Apia ngin i kanggalebek nengka sa mapia, na u inggay salka i suki nengka, na dikena bun talutup. Dikena talutup. Enggu antu ganggula pan i kukuman na su kigkuan sa kawagib. Na sabap sa di ba pan makadtunaya, na aren antu na makelir ka ya makakua sa kawagib na su pedtuntutan. Inunta saben-saben ya kigkuan sa kawagib antu i da antu makatu. Na nia ba i kinadtalu nu Allahu Ta'ala, matay den i taw na makatunay sa uman i isa su lekanin a kawagib, pahala nin, baras nin, lu sa gay mauli. Magidsan ba i in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Magidsan bun i mapia enggu mawag na itagu sa ginawa i makatutunaya den sa kawagib. Su mapia simban, insha Allah, na makatunay salkanin sa mapia. Sa talutup a katunay su pahala nu simba nin, insha Allah Ta'ala. Su dewaka menem na makatunay bun sa talutup a katunay i resulta nu kinaendewaka nin sa di kakulangan. Dikena mana sia sa dunia na ped bu i ibagenggay nu Allahu Ta'ala kanu dewaka. Ngin i amal nin? Kinadtalu nu Allah: Zaharal fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Gapayag sia sa liwawaw na lupa. Gapayag tig u Allah i kabinasan sia sa liwawaw na lupa, enggu sia sa liwawaw na ig. Sa ya nin sabap i kapagapayag u manga kabinasan sia sa liwawaw na lupa enggu liwawaw na ig, na sabap sa resulta nu galebek u manga taw a di pakasugat. Na entu ba i kapagkauma na tiuba, kapagkauma na lipunget u data sia sa inged, na sabap sa kanu manga dewaka. Na ngin i pidtalu nu Allah? Liyudhiqahum ba'dalladhi amilu, papedtapengan salkanilan. Entu ba i sabap a kapagkauma na tiuba kanu maginged antu a manga dewaka i taw nin, na papedtapengan salkanilan, papedtuntayan salkanilan, papenanaman salkanilan i mamba i resulta na kadewaka. Na dikena paman langun i ka ba'dalladhi amilu, ped bu. Ya nin mana dikena ba talutup ba. Dikena ba talutup sia sa dunia. Ka ya antu kapagenggay sa kanian sa kanu resulta nu galbek nin a makasugat, dikena man melangun nin. Na la'allahum yarji'un. Mamu antu makambalingan, makatawbat silan. Na u sa gay a mauli na da ren pasinsia ka endaw ren i kukuman na entu ren menem, entu ba antu tig u Allah Ta'ala, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ya nan kapebpatay, u matay ren su taw, na ipedtunay ren sa kanu, ipedtunay ren sa kanian, tig u Allah Ta'ala, su manga pahala nu galbek nin. Magidsan pan i mapia enggu mawag sa talutup a kapedtunay. Talutup, ya mana talutup a da kulang nin. Pidtalu nu Allah Ta'ala, man amila salihan falinafsihi, wa man asa'a fa alaiha, wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Entain i enggalbek sa mapia, para bun sa ginawa nin. Entain i enggalbek sa mawag, para bun sa ginawa nin. Wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Dala kanu ulip, dala kanu Kadnan ka Muhammad i lalimen nin su ulipen nin. Ya nin mana talutup ba i kapamakay ru Allah Ta'ala ru ren sa gay na hari kiamat. Na ikadua ba intu, na pidtalu u Allah Ta'ala sa nan a ayat. Ya ikatelu, tig u Allah Ta'ala, faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Ya ikatelu a nia a pidtalu u Allah Ta'ala sia, a dait a dzulimanen. Na entain, tig u Allah Ta'ala, i taw, mama, babay, a malepas sekanin, makalidda sekanin kanu apuy sa naraka, salta makaludep den sa surga, faqad faz. Na saben-sabenal na nakabantugan den enggu makauntung den sa mapia a untung. Su entain i taw a initunay sa lekanin sa talutup su pahala nu galbek nin, na ya madakel i mapia nin kanu mawag, na malepas sekanin sa kanu apuy sa naraka, lu ren makapawan sa surga, na faqad faz, entu ba, tig u Allah Ta'ala, i taw a nakauntung enggu kabantugan enggu mapia i ginawa nin. Na nia ba i kambibitiala tanu sa nia ka uman i isa na katawan nin bun man i ginawa nin endaw makaludep. Ka apia ngin den i kalebut a taw anan na katapusung nin antu mbibitiala, tig nin, u pakasugat i laki nia. Ugaid pendalebut bu i ngali nin. Na katawan nin bun, ha? Na nia ba. Ya nin mana ikatelu ba na linabit u Allahu Ta'ala sa nia ba i ayat a dait a banuliman. Ya nin mana, su taw a mapia i galbek nin, na malepas sekanin sa apuy sa naraka, lu makapawan sa surga, kabantugan, enggu makauntung sa mapia a untung. Na ikapat a linabit u Allahu Ta'ala sa nia a ayat a dait a dzulimanen. Tig nin, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tagu sa ginawa, tig u Allahu Ta'ala, i da man sa uyag-uyag sa dunya nia. Nia ba dunya. Ya tabia, tig u Allahu Ta'ala, na kasangkapan bu i nan a pakabinasa. Ya mana ya nin kapantakan na dunya nia makabinasa. Kabinasa i dunya. Mabinasa, ya tidtu gabinasa nin na akhirat nengka. Taw a dulanan nin, ya nin dulanan na dunya, na mabinasa nin i akhirat. Mabinasa nin. Na su ya ta i midtalu, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dala sa uyag-uyag sa dunya, tig u Allahu Ta'ala, tabia kasangkapan. Gamit. Antu a gamit a ya nin resulta na makabinasa. Nia ba i dunya. Nia ba i dunya, manga wata, manga pu. Na kapegkailun sa maya na ya madakel a manusia, na ya nin kailun, na ya mapia i bahagia nin antu endaw i di nin negative i nandul nin. Endaw i di nin nengkeke bagre-bagran nin. Endaw i di nin nengkeke, di nin gaya patilur pawarin sa kasela. Tu ba i mapia i bahagia nin sa ped a manusia. Na dikena entu, manga wata, manga pu. Dikena maitu i kapit, ha. Ka dunya na makabinasa, tig u Allahu Ta'ala. Makabinasa. Nia makalidu sa ginawa, ya katatapan sa manusia na pegkabay sa dunya, di nin galugud i makabinasa ba i nan. Na kalaru man. Kalaru, manga wata, manga pu, ha. Na nia na itagu sa ginawa. Dikena ya pedtalun i di ndunya i taw. Ugaid ya pakalidu sa ginawa, na su ped a manusia, sabap sa kapedsekel nin sa dunya, kabanel nin sa dunya, na makakua den antu, na kuan nin pon i kanasul nin, kuan nin pon i kanapagubay nin, kuan nin pon i lu sa unan, ya nin kiugan na lekanin den tanan. Lekanin den tanan. Na nia ba, manga wata, manga pu, na imindundu sa Allahu Ta'ala, ka di mapia antu a adat. Ka nia saben-sabenal a inidsasanan nu Allahu Ta'ala i dunya na makaker, dunya na makatading, dunya na makabinasa, dunya na makaakal, kaakalan nin su kigkuan. Kabe, katuntayan mun sia kanu kadtalu nu manga maungangen su nia ayat a kinadtalu nu Allah, sia kadtalu nu manga maungangen. Tig nin, inna lillahi ibadan futtana, tallaqud dunya wa khaful fitana, fanadharu ilayha, ja'aluha lujjatan, thumma ittakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ikabe, Ya nin pidtalu na mungangan ba nia, tig nin, na aden manga ulipen nu Allah a manga basimba, nanggu manga mungangen, nanggu manga matuanged. Aden, tig nin, ulipen nu Allah a basimba, manga magilek sa Allah, nanggu manga mungangen, manga matuanged. Na ya nin pidtalu, tig nin, na entu ba manga taw, ya nin sipat na tallaqud dunya. Inimbelag ian i dunya, ya nin mana, di nin gaid pedtaga, binelag ian i dunya. Ya nin mana binelag, di nin gaid dulanen i dunya. Di nin dulanen i dunya. Wala su di makasabut, tig nin, makadsambayang ka san u di ka pakakan. Kena maitu i pedtalun. Dikena entu i pedtalun, kena entu i mana nin. Na tallaqud dunya, ya nin mana inimbelag ian i dunya. Ngin i sabap nin ka inimbelag ian i dunya? Khaful fitana, ipegkagilek nin i mapitna sekanin, ipegkagilek nin i kakeran i simba nin sa Allahu Ta'ala. Kakeran nu dunya. Kagina mambu amengka madakel i binandul nengka, na nia nengka den gadulan sa magabi sa mailam ka pegkabilang sa binandul, na di ka den makadulan mamasebi, ka dun ka den isaet mambu. Dun ka den isaet i kapamasebi nengka sa ya nengka pembilangen a binandul. Na nia ba i pidtalu, wa khaful fitana. Ipegkagilek nin su simba nin sa Allah sa kakeran. Na fanadharu ilaiha, pidsuliman nilan bipia i dunya ba nia. Pidsuliman nilan bipia, pidsimasiman nilan piapia i dunya. Na ya nin resulta i kinadsimasiman nilan sa dunya, ja'aluha lujjatan. Na iniupaman, tig nin, lagat a madalem i dunya. Ika ba ya nin mana, iniupaman nilan i dunya sa lagat a madalem. Di ka mataw lumanguy na maed ka. Maed ka. Na ngin i pinggula nilan enggu su lagat i dunya? Na tig nin, thumma ittakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Ya nin mana na, ya nilan inumbal a mabaluy a abay nilan, mabaluy a awang nilan, mabaluy a pambut nilan, mabaluy a barko nilan sa kanu lagat antu a madalem antu ba su dunya, na salihal a'mali fiha sufuna. Entu ba i binaluy nilan a pagadan nilan, enggulan nilan kanu dalem nu dunya ba antu, na su manga simba sa Allahu Ta'ala. Entu ba i pinagadan nilan. Na mamba i kasabut anan. Kagina manga wata, manga pu, dunya na makaakal. Ya den sia a makapataram ku sia kanu manga pu, apia nin karin nambitiala tanu bun nia. Na kadtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Man kanatid dunya hammahu, ja'alallahu faqrahu baina ainaihi, wa farraqa alaihi syamlah, wa lam yu'ta minad dunya illa ma quddira lah." Entain, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya nin kaaden, ya nin matagu sa ginawa na dunya. Entu ba i masia sa ginawa nin a dunya, na baluyn nu Allahu Ta'ala su kamiskin nin sia sa kanu pageletan nu mata nin, mukatusan i dakuletan nin, unta ka di bun gete, na pambalambalangen nu Allahu Ta'ala i problema nin. Na apia nin karin, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, i di den temulug sa magabi sa malam sa kapanuntul nin sa dunya, kakabal nin sa dunya, kasaed nin sa dunya, na da bun man, tig nin, makua nin, tig u Nabi, ya tabia endu bun den i inukur ta sa lekanin. Na pinambalian nin menem, tig nin, "Wa man kanatil akhiratu hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi, wa jama'a alaihi syamlah, wa atathud dunya wa hiya raghimah." Entain man, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya masela sa ginawa nin na akhirat, ya mana matagu sa ginawa nin i matay bun. Mauli bun sa gay a mauli. Na ngin i pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, baluyn nu Allahu Ta'ala i kakawasan nin sia sa pusung. Malemu masukul. Kagina tig nin, apia panun di ku gete sia sa dunya, tagaken ku bun den, tagaken ku bun. Na entu ba, baluyn nu Allahu Ta'ala i pusung nin sa malemu masukul. Kakawasan nin sia sa pusung. U nakajeda sa tamban, alhamdulillah, alhamdulillah. Di nin malugud i pinamit, di nin malugud i pinakaman, di nin malugud i sinendag, ka basta na importante nakajeda bun, entu ba. Nanggu timun nu Allahu Ta'ala, wa jama'a alaihi syamlah, timun nu Allahu Ta'ala i problema nin. Da ged problema nin. Na ngin i pidtalu nu Nabi, wa atathud dunya wa hiya raghimah. Entu ba a taw a maitu ba, na iuran na dunya, semujud i dunya, lemud i dunya sa lekanin. Ya nin mana di man ged malidu ka iuran na dunya, basta leka a budget, leka a nasib, budget, na apia ngin den na iuran ka nin man ka makua nengka bun. Na Kagina ka maitu, na nia na min babi tazkir bu, manga mapua, kanu ugut nu makamibitiala. Basan kanu nu Allah, parihan kanu nu Allahu Ta'ala, tutulun kanu nu Allahu Ta'ala, na enggu ipendua ku bun i manga wata ku nia, manga apu ku nia, apia ngin na bagidug sia sa load, asal paka-upload, asal pakapag-study na basan nu Allahu Ta'ala. Su ibanggian ka manantaya, apu ku nia, na basan kanu nu Allah, enggu su pantialian nengka, pantialian nu, na pambarakatan nu Allahu Ta'ala sa mapia. Bali maitu ba, ila huna kifayatan wallahu ta'ala a'lam wa ila liqa'in akhar insya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.